kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pertama, enggo idilo Dibata Biring Paul i bas tanggal 9 bulan 6 tahun 2020, janah ikuburken i bas tanggal 10 bulan 6 tahun 2020 i Kuta Keling. Janah enggo isehken kata pergegeh i rumah duka nandangi keluarga Bapa Paul Tarigan. Nehken diakoni, bage pe nehken kata pengapul si timai i bas keluarga nari kerna waktu ras ingan. Si peduaken, i bas wari Selasa, tanggal 16 Juni tahun 2020, runggunta erbahan aksi sosial tahap si peteluken, guna nampati turang ras seninanta si terkena dampak COVID-19 secara ekonomi. E maka arah berita enda ipeseh kami man banta kerina perpulungen si ateta berpartisipasi sebagai donatur i bas aksi enda enggo banci sisehken melalui pengurus PJJ. Seh asa gundari penerima aksi enda tetap bagi aksi sebelumna. E maka man kita perpulungen si ngidah adi lit senina turangta enggo perlu si man sampaten, sipeseh man pengurus PJJ gelah banci siaturken. Sibar em momonta i bas minggu enda, bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si bengketi ku bas kata penaruh, meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa, si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamaten arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku kedungen jaman. Mari sipuji Tuhan, rende kita nomor 213 ayat 1. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia, kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata, kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi aku, kuendesken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sebab bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Pujin man Dibata, Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itempana langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda. Reh Ia maba perdamen ras keselamaten, arah kematen kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih Ia ku Surga, guna ningkatken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mereken kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji Kam, Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata, si telu sada alu ngendeken. Kitab Ende-enden nomor 408, Kupuji me geluhku Dibata. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sikejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta, gundari seh kita ku bas paksa tenang. Paksa tenang seh i jenda. Mari tole siakuken dosa-dosanta arah ende-endenta. Nomor 76, Ku LobeNdu Dibatangku, ibabai song leaderta. Berita Pengalemi Dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta ngalo Dibata, arah ende-endenta nomor 321, Anem Dosangku Megara, megai song Gerta. Gundari seh kita ku bas ogen si pemena si ibuat i bas Amos 5, Amos 5 ayat 6 seh ku ayat 14. Iogeken kami bagenda katana. Amos 5 ayat 6 seh ku ayat 14, bagenda katana. Dahilah Tuhan, maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si nggurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Seget atendu man ka, terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo page kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur-anggurndu si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisik kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola daksa kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak, pantas, sabap paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, katakenndu rusur. Seh i jenda me pengogenta si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Dage perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Sope kita megiken Kata Dibata i bas paksa enda, mari dage sipebulat lebe ukurta, ras kita lebe erpengendes man Tuhan rikutken pertotonta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami lako ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab i bas lias ras keleng ateNdu paksa enda enggo ka kami ibereken Kam kesempaten lako mpenangkih piga-piga ende-enden pujin ras penyembahen kami ku Kam, bage pe lako ngaloken KataNdu, rikut pe i bas paksa enda guna megiken khotbah erpalasken KataNdu, sue ras si enggo isikapken kemahenNdu. Pengarapen kami, Tuhan, kuasa KesahNdu si Badia, si erkuasa nandangi kemahenNdu, si erkuasa nandangi kami kerina, seh maka arah KataNdu enda ngasup kami megikenca, dingen ngasup kami ngantusisa, ras pe ngasup kalah kami kari makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, mari sibuka Pustaka Si Badianta. I ja bahan khotbahta ibuat erpalasken Matius 12 ayat 15 seh 21. Matius 12 ayat 15 seh 21, bagenda nina Kata Dibata. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia, ipepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetiNa gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si midep-idep la inimpetina, la ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e. Janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Seh i jenda kata enda. Salom mejuah-juah man banta kerina, kam kekelengen kami, baik teman kami serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, emeritus, bage pe kerina kam ngawani perpulungen GBKP Runggun Pasar Enem, Padang Bulan, Selayang Dua enda. Terpuji Tuhan, i bas kinipulungenta sekalenda, gia pe arah media kebaktian online-ta, tentu sikataken bujur man Tuhanta Jesus Kristus, si tetap erkeleng ate man banta dingen nemani ras ngarak-ngarak kegeluhenta seh paksa si sendah enda. Gia pe i bas situasi pandemi COVID-19 denga, tapi tetap denga ibereken Tuhan man banta kesempaten gelar Dibata. Dibata arah kebaktinta. Tentu perpulungen si kelengi Tuhan, runggun gereja pe tetap ertoto kerna kita, kerna kam khususna kerina ngawan-ngawani perpulungen, maka ipegegehina lako ndalani wari-wari kegeluhenta selaku anak-anak Dibata, selaku bangsa pilihen Dibata. Perlu akap kami garis bawahi kami je, bahwa kita tetap ipegegehi selaku anak-anak Dibata, selaku bangsa pilihen Dibata. Sebab i bas wari enda, tema khotbahta adalah persuruhen pilihen Dibata. Persuruhen pilihen Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Tentu meriah ukurta i bas kita banci pulung gia pe i jabunta sekalak-sekalak. I bas kita mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. I ja minggu enda e me minggu si ngajuk kerina kita, baik kam perpulungen Tuhan, bage pe kami serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken ras emeritus. Uga kita banci tole nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna kehadiren Dibata si telu sada e, e me Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Adi secara sederhana ning kami rusur man perpulungenta, baik si ilayani kami i runggun Polonia, bage pe i japa pe kami itempatken Tuhan guna nehken kata Dibata, bahwa Dibata si telu sada e tetap erdahin i bas kegeluhenta. Dia tetap mencipta. Karena ini hari Minggu tanggal 14, hari Senin tanggal 15 Juni 2020 belum pernah ada. Dia akan ciptakan itu. Kemudian Dia sebagai Yesus yang akan menyelamatkan kita. Ibabaina kita guna mentasi warinta si mbaru. E maka iberekenNa Kesah Si Badia guna banci kita menang i bas ndalani wari-warinta. I bas minggu enda pe kita iajuk guna tole nggejapken kinirsadan Dibata, alu nehken padanNa si ibenakenNa arah uga Dibata nepa doni. Dan tidak hanya Dia ciptakan saja, tetapi kita tahu, kita sudah memahami bagaimana Allah juga menyertai kita, memberikan penyelamatan bagi kita arah Yesus e. Semaka dungna tek kita, i bas penemani Kesah Si Badia, enggo siperingeti bas Pentakosta piga-piga paksa si lewat, bahwa Kesah Si Badia enggo nusur, enggo ringan i bas kita, si ngarak-ngarak kita seh ku bas pendungi jaman. Bage pe perpulungen si kelengi Tuhan, tetaplah siinget bahwa gerejanta GBKP tentu idilo ras itamaken Dibata nai. Ya, pada tahun 1890 dalam konteks orang Karo lebe. Tapi genduari enggo beragam budaya i bas gereja. Termasuk pe i bas erbage-bage suku bangsa. Sebab tek kami i bas gerejanta GBKP enda pe, lanai ka kalak Indonesia ngenca mikin. Si labo ia gelgel kalak Indonesia pe lit ka nge sebagai anggota GBKP genduari. Tidak hanya dalam rangka suku, tapi juga bahkan bangsa. Si ate kami ngajuk kita guna ngidah. Sebab minggu ini tidak hanya Minggu Trinitatis, tetapi juga mengingatkan kita tentang Minggu UEM, United Evangelical Mission. Uga enda gerejanta pe ikut terlibat i bas daerah pelayanen, baik i daerah Asia, Jerman ras Afrika. Si ngatakenca man banta, ate kami mulihi mpersingeti kita, bahwa sebagai persuruhen pilihen Dibata, kita tidak hanya ditugaskan untuk konteks orang Karo saja, tapi bahkan untuk semua suku bangsa, bahkan menandangi doni enda. Tentu kai si lakoken kita? UEM enda pada intina dahinna adalah uga maka banci gereja, uga maka banci kita mediate, kepate. Mungkin kam sadari, mungkin kam mengerti atau tidak, tapi kita percaya bahwa kam secara pribadi dan secara gereja enggo kita muat bagin dalam rangka mediate ras kepate ndai. Uga kita mulahi kalak i bas penindasen, ketertabanen, diskriminasi, bencana ras si debanna. Dan itu sudah kita lakukan untuk beberapa tahun ini. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, tentu i bas si enda kerina sigejapken bahwa kita ngasup, kam ngasup, lit ukurndu ersuruh guna muat bagin dalam rangka si e. Karena kita merasakan bahwa kita punya iman yang teguh kepada Allah kita. uga Dibata si telu sada, e dalam rangka Minggu Trinitatis enda, tetap sigejapken hadir i tengah-tengah kegeluhen. Kemudian saya mau mengajak kita untuk mengingat kembali, kuga nai Dibata njagai kegeluhen bangsa Israel. Adi tupung berngi, reh me tiang api, nina me bage, gelah ola ia gelapen. Tupung suari lit tiang awan, gelah ola ia lasen ras si debanna. Yang artinya mau menunjukkan kepada kita bahwa kehadiran Allah itu selalu ada, dulu, sekarang, dan sampai waktu yang akan datang. E maka i bas konteks si bagenda rupana me, ipersingeti man banta, man bandu, man kami, baik kami panditandu, pertua diaken kerina ras kerina kam ngawan perpulungen, bahwa kam, aku, kita adalah persuruhen Dibata, persuruhen pilihen Dibata. Saya mau menegaskan itu kembali. Si pertama lebe, si perlu sirenungken ras-ras i bas minggu enda, tentuna erpalasken Matius 12 ayat 15 seh 21. Mari siinget bahwa persuruhen pilihen Dibata ngikutken kerina perbahanen Tuhan e. Ayat 15 seh ayat 16 rikutken ogenta ndai. Sinturang i bas kekelengen Tuhan, tema khotbahta enda ngingetken kita bahwa kita enda labo hanya terjeng persuruhen. Nah, ini yang perlu kita pahami bersama. Kam ras aku, kita kerina tidak hanya persuruhen. Adi bahasa Indonesianya, tidak hanya hamba. Tapi perlu kita sadari bersama bahwa kita adalah persuruhen pilihen Dibata. Dua kata yang di terakhir itu membuat maka tingkat kualitas kita semakin naik. Kam bukan hanya sebagai hamba, kam bukan hanya sebagai persuruhen, tetapi kita adalah pilihen Dibata. Nah, ini yang luar biasa. Sadarindu ntah lange, baik kam orang tua kami Saitun, senina ras turang kami Mamre Moria, anak-anak kami Permata ras KKR, kita semua adalah persuruhen Dibata, tetapi Allah yang memilih kita. Itu yang luar biasanya. Tentu adi ise nggeluh i bas kami panditandu, nggeluh i bas kerina pertua diakenta, nggeluh i bas kerina kam perpulungen Tuhan, maka kita akan semakin melakukan yang terbaik i bas kegeluhenta. Dan dari firman Tuhan yang sudah kita baca tadi, banci je pe teruji, lit dua kelompok me bage. Satu kelompok adalah orang Farisi. Yang kelompok kedua adalah orang-orang yang memang benar-benar percaya kepada Yesus. Persuruhen pilihen Dibata, sura-surana adalah uga maka banci tetap kegeluhen kinitekenna terjaga alu mehuli. Uga maka banci gelar Tuhan Yesus e termulia. Adi kalak Farisi si la tek ndai, atena kin pe engkernepken Yesus. Tetapi orang-orang yang percaya pada waktu itu tetap mengikut Yesus. Wir arbeiten hier und organisieren das Flüchtlingscamp der Karobatakirche. Unsere Zusammenarbeit mit der VEM ist sehr gut. Die VEM hat uns bei dem Aufbau dieses Camps geholfen. Wir unterstützen unsere Kirchen bei der Hilfe für die Opfer von Krieg und Naturkatastrophen. Wir leisten Nothilfe und fördern die Betreuung von Flüchtlingen für die Zeit nach der Katastrophe. Ayat 17 sampai 18. Ini sedikit ada korelasi dengan WEM tadi, ya. Dan ini jadi sada catatan penting man banta kerina. Satu hal yang sangat penting, bahwa ternyata kam, aku, kita sebagai persuruhen pilihen Dibata, firman Tuhan berkata, kita akan dikasihi-Nya, ikelengina, ngena atena, Tuhan merasa bangga dengan keberadaan kita. IberekenNa kesahNa, Roh-Nya Dia beri bagi kita. Dan itu yang akan memampukan kita. IsuruhNa kita. IsuruhNa kam guna meritaken kerna kebujuren Dibata man kerina bangsa. Alu bage, kita selaku persuruhen pilihen Dibata, ataupun sebagai hamba pilihan Allah, hendaknya memberikan yang terbaik nandangi Tuhan i bas kerina situasi kegeluhenta. Si terakhir, si peteluken. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, ate kami ngatakenca man banta bahwa persuruhen pilihen Dibata imenangkenNa. Ayat 19 sampai dengan 21. Persuruhen pilihen Dibata imenangkenNa. Sebagai seorang hamba Allah yang merupakan pilihan Allah, kita percaya. Kami sebagai kemahen Tuhan, sebagai panditandu, salah sada i bas GBKP enda tetap tek. Erkiteken kita adalah pilihan Dibata. E maka i bas kerina keadaan, kita imenangkenna. Adanya satu nyanyian rohani kan, dia katakan bahwa dalam segala perkara, ya, Tuhan punya rencana. Dan kita percaya itu, bahwa Tuhan selalu punya rencana yang terbaik nandangi kerina persuruhen-persuruhenna, nandangi hamba-hamba. I bas kata Dibata si enggo iogeken kita ndai, buktina lit dua nina. Si pertama, la rubat ntah serko, si peduaken, la ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Artinya kita bisa memahami itu. Itu yang akan dilakukan Yesus. Dan itu juga yang hendaknya kita lakukan. La rubat ntah serko. La ngerana alu sora megang. Yang dua hal ini mau menyatakan bagi kita, hiduplah seturut dengan kehendak Tuhan i bas kegeluhenta. E maka yakinlah, uga kal pe kondisindu genduari enda, uga kal pe perbebenndu genduari enda, kata Dibata jelas ndai ngatakenca, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si midep-idep la inimpetina, la ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen. Dan saya percaya itu, Tuhan akan menyertai kita i tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, selaku persuruhen pilihen Dibata, ipersingeti kami kita kerina, erpalasken ogenta si enggo iogeken kekelengen Tuhan ndai i bas pengogen si pemena. Amos 5 ayat 6 seh 14 nina, "Tetap dahi Tuhan maka kita nggeluh, dingen darami si mehuli segelah Dibata pe tetap rembak ras kita." Tuhan si masu-masu katana, si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, sehken kami bujur man bandu Tuhan. KataNdu enggo ialoken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana, tapi tek kami KesahNdu si Badia terus ngerana man kami kerina, guna mereken antusen si lebih mehuli, antusen si lebih payo man kami kerina. Bujur Bapa i bas kataNdu, bujur i bas keleng ateNdu. Sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man bandu saja. Amin. E maka mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, seraduken kerina kalak si tek i bas ingan ras paksa i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so peliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, seh me paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Marilah sibereken si mehulina man Tuhan, sebab Tuhan tetap mereken si mehulina man banta. Siendesken persembahen pengataken bujurta, rikutken pengakun keriah ukur bagi si iakuken Raja Daud i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man bandu, janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu." Tupung si pepulung persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, bait si pemena ras terusna. Sinturang i bas kekelengen Tuhan, runggun gereja ngataken bujur man banta i bas kita enggo pepulung persembahenta, terpuji Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. E maka, seh me kita i bas pertoton kerna persembahen ras pertoton syafaatta, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, si ngaturken kerina kecibal kami i tengah-tengah doni enda, si enggo milih kami jadi persuruhenNdu, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Sebab i bas situasi si kuterana pe, igejapken kami penemaniNdu ras keleng ateNdu, terutama Kam si enggo engkawali kami sada minggu enda, seh maka kegeluhen kami tetap ngasup kami ndalankenca bagi si ngena ateNdu. E maka sebagai pengataken bujur kami si teridah, Tuhan, ilakoken kami arah persembahen si enggo ipepulung kami. Bapa, pasu-pasu gerejaNdu, guna banci makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasu pe si denga ka i bas kami, Tuhan, gelah arah kiniliten kami pe ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Tole Tuhan, ertoto ka pe kami man baNdu khususna i bas paksa enda, kerna GBKP Runggun Pasar Enem, Padang Bulan Selayang Dua enda, baik i bas PJJ sektor sada, dua ras telu. Bage pe kerina kemahenNdu Tuhan, pandita kami, pertua diaken ras pertua diaken emeritus kami. Kerina ngawani perpulungenNdu orang tua kami Saitun, senina dingen turang kami Mamre Moria, anak-anak kami Permata KKR. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kegeluhenna, Kam si mpegegehi ia, lako nggeluh sebagai persuruhenNdu, nggeluh i bas kebenaren kataNdu, mediate dingen kepatun nandangi sekelewetna. Endam pengarapen kami, Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto ka kami man baNdu, segelah ibadah kami enda tetap Kam si masu-masu. Kami kemahenNdu si melayani minggu enda. Senina ras turang kami, pemusik kami, song leader kami, operator kerina peralatan kami, keluarga koster gereja Tuhan. Tuhan, Kam si masu-masu, seh maka arah kai si layanken kami sendah, terpuji, termulialah gelarNdu. Bage pe Bapa, la kami lupa ertoto situasi pandemi COVID-19 enda. Tuhu-tuhu endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Dat kami berita, Bapa, maka pemerintah atena enggo mulai menguji coba vaksin guna mengatasi COVID-19 enda. Pengarapen kami, i bas dua lembaga, dua bahagian si atena menguji coba, kerjasama ras Cina bage pe Korea. Pengarapen kami, Tuhan, Kam si masu-masu, banci dat kami hasil si terbaik, seh maka banci idatken vaksin enda, teratasi me COVID-19 enda. Endam pengarapen kami, Tuhan, endam pengedesen kami man baNdu, janah tek kami begiken Kam toto sembah kami, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sidungi kebaktinta, seh me kita i bas perladanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari ibereNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si enggo iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu, si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah KesahNdu si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 322, bait si pemena saja. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sidungi me kebaktinta, mari dage radu ras kita melasken pertoton bagi si enggo iajarken Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam jagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin.